l'attraction la plus dingue d'Europa Park. Wouh! Salut tout le monde! Aujourd'hui je suis à Europa Park pour tester leur toute nouvelle attraction, c'est le Voltron Nevera. Wow! C'est trop fou! On y va? Donc nouvelle attraction qui se trouve dans le quartier croate, c'est un tout nouveau quartier qui vient d'ouvrir sur le thème donc de la Croatie, c'est assez sympa, il y a de la musique, il y a une petite ambiance qui est cool. La particularité de cette attraction, c'est que en plus d'avoir 7 fois la tête à l'envers, le train des fois ralentit et on est en apesanteur. Il y a plus de 2 secondes d'apesanteur cumulée sur l'attraction et ça aussi c'est unique. Une des particularités de l'attraction, c'est ces éléments-là. Il y a un train qui va arriver et en fait ces éléments en blanc, ils vont le propulser. Et la propulsion, ça permet de redonner un bon coup de punch pour aller vers l'inversion. C'est absolument grandiose, il y en a 4 comme ça. Et la première qui est au début, elle t'envoie plus que la verticale à 105 degrés. C'est absolument dingue. Wow. Tiens, là ils arrivent à nouveau. En fait, ce qui est assez cool, moi ce que je recommande avant de faire l'attraction, c'est de venir ici un petit peu dans les jardins de l'attraction. Et en fait, tu peux voir le balai des trains. C'est absolument grandiose et ça va dans tous les sens et ça décoiffe. C'est juste génial. Si vous perdez la GoPro, c'est que vous perdez les bras avec en fait. Tu te sens en sécurité? Je me sens en sécurité, je me sens équipé. C'est parfait. La réaction des gens que je vois pour l'instant me fait osciller entre inquiétude et satisfaction. C'est une toute première pour moi. Je ne sais absolument pas à quoi m'attendre. Et là, on rentre complètement dans le blackout. Donc là, il y a une inversion qui arrive. On voit les petits éléments au sol en fait qui vont faire la propulsion. Et devant moi, il y a un mur vertical à 105 degrés. Ouh, ça bouge dans tous les sens. Waouh! Ah là on est en apesanteur, c'est trop beau! Wow! Wow! Wow, ça accélère! Oh, ça tourne dans tous les sens! Et une autre propulsion! Alors là, j'ai la tête complètement retournée. C'est trop cool! Je crois que de ma vie, j'ai jamais autant serré un grip. Je sens les fourmis dans les mains de grip, tellement j'ai peur de le perdre. Alors c'est pas terminé, hein. Là on est en train de tourner dans l'autre sens. Je sais pas trop dans quel sens, je sais pas trop à quelle sauce je vais être mangé. Est-ce que je vais partir à l'avant ou à l'arrière? Wouh, c'est à l'arrière! Wouh, ça accélère de fou! Wouh! Et c'est pas fini! Waouh! Waouh! Trop bon! Waouh! Waouh! Ah, c'est trop cool! Alors waouh, je sais pas si vous voyez, mais je suis en sueur en fait. C'est une attraction qui m'a donné énormément d'adrénaline. Je pense que c'est la première fois à Europa Park que je suis autant en sueur. D'habitude sur les attractions je suis bien cool, j'aime bien, mais là franchement purée, il y a des choses qui sont indescriptibles. Il y a des moments où sur l'attraction tu es carrément en apesanteur. La particularité, tu l'as peut-être vu dans les vidéos, mais c'est que ça tourne dans tous les sens, donc tu es projeté sur les côtés, à droite, à gauche. Et en fait, tu as beau voir les rails, tu as beau voir la direction des rails, tu sais pas dans quelle direction tu vas aller et tu es vraiment surpris. Là je l'ai fait 2 fois, les 2 fois c'était bam, à chaque fois je découvre de nouvelles choses. Donc très impressionné, bien en sueur, j'ai encore les mains qui tremblent et pourtant ça fait 10 minutes là que je suis sorti, j'ai un peu profité pour me calmer mais c'est absolument génial. C'est tout pour moi, salut!